Вун-вун ҫул витӗр Лев Толстой сассине илтесси, вӑл техника ҫӗнӗлӗхӗсене мӗнле йышӑннине пӗлесси ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн пӗрремӗш урокӗ валли кӑсӑклӑ тема. Радуга культурӑпа курав центрӗнче шкул ачисемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Лев Толстой сӑнӳкерчӗксенче писателӗн 195 ҫулӗ тӗлне ҫӗнӗ куравпа килӗшӳллӗн шкул ачисем валли кӑсӑклӑ экскурси урок иртрӗ. Центр хӑнисем сайра тӗл пулакан сӑнсемсӗр пуҫне ҫыравҫӑ пирки чылай ҫӗнни пӗлчӗҫ, сассине те илтрӗҫ. Не беспокойся о завтрашнем, потому что нет завтра. Есть только нынче. Живи для него, и если твое нынче хорошо, то оно добро всегда. Экскурсоводсем каласа панинче хӑнасемшӗн тӗлӗнмелли сахал мар. Сӑмахран, Лев Толстой велосипедпа ача чухне мар, самай аслӑлансан ярӑнма вӗренни. Анчах ун чухне тин икӗ урапаллӑ транспорта шутласа кӑларнине шута илсен тӗлӗнмеллиех те ҫук пек. Кураври экспонатсене тытса пӑхма юрамасть. Анчах вӗсемпе паллашниех пысӑк савӑнӑҫ. Ывӑлпа пӗрле ҫакӑнта «Радуга» курав центрӗнче пулса курма тӳр килчӗ. Ачасене вӑл питӗ килӗшрӗ. Уйрӑмах пӗрремӗш сентябрь кунӗнче ҫакӑн пек хитре выставка хатӗрленӗшӗн пысӑк тав калас килет. Лев Николаевичӑн 3D очкине алла тытса курчӗҫ. Ун витӗр пӑхса икӗ сӑнӳкерчӗкрен пӗр сӑнӳкерчӗк тӑрса юлни вӗсемшӗн асӑмра тӑрса юлать пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Экскурсие килнисен ыйту хыҫҫӑн ыйту ҫуралчӗ. Толстой паян пурӑнас пулсан кӗсье телефонне мӗнле йышӑннӑ пулӗччӗ тесе те ыйтрӗҫ. Лев Николаевич техника ҫӗнӗлӗхӗсене яланах ырланӑ иккен. Чи кирли, вӗсем сиен ан кӳччӗр тенӗ вӑл. Ку ҫул 195 ҫул юбилей Лев Толстойӑн. Ку выставки вара Мускаври музейӗн Лев Толстойӗнчен пирӗн пата килчӗ. «Радуга» центрти кӑсӑклӑ курав юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Анна Филиппова, Михаил Солин.